Moin tosamen, ik bün wedder daheem un hüüt speel ik wedder LS17, ja. Ik heff all mien Helfer an't Arbeiden un nu will ik doch hier mal mien Dingens hier utproberen, mien Phantom. Dat Ding heff ik al weckenlang in'n Schrank, aver noch nie utprobeert. Un ik heff ja jümmer sehn, dat de Silber Suso ok jümmer optekent mit so'n Ding. Un nu will ik doch mal Höhe, ik fall etwas af, glööv ik. So. Hoffentlich verfleeg ik mi hier nu nich. Ik wull nu ja woll Richtung Opa Charlie flegen. Oder nee, wi flegen eerstmal even na Clara. Ik glööv, Clara is neger. Oh nee, dat is Opa Charlie. Ik heff mi verflogen. Hier, dat is Opa Charlie. Hoho. Sühst du mi? Oh. Höört ja en beten Övung dorto, bit man so'n Ding in'n Griff hett, ne? Aver interessant. 62%, ik glööv, ik mutt dat glieks aftanken hier. Hallo. So, denn mutt ik aftanken. Dor achtern is en Garage, dor kann ik lannen. Landen, Harm, rünner. Hooch, hooch. Un Touchdown. Aua. Ganz schöön harte Landung, ey. Ja, dat is kort vör Feierabend. Dat dat so lang duert hier mit dat Dreschen, harr ik ja nich dacht. Ja, ik heff dat Gespann wesselt. Wenn ik al so'n schönen LKW heff, will ik dat ok utnutzen. Na. So, fertig. Tschüss. Ach, darum kann ich die Halle nich sehn. Seh ik ja ok noch na Clara fliegen. Hin. So. Steigen. Steigen. Dor hinten is Clara. Oh, de Windkraftanlage. Hett de woll Kolli? Nee, hett keen Kolli. Moin, Wartungsarbeiten. Nee, hett keen Kolli. So, Clara, ich komme. Komisch, wenn man zu hoch fliegt, dann scheint es langsamer zu werden. Kann das sein? Außenansicht. Über den Wolken krieg ich NDR 2, das is klar. Meine beste Mitarbeiterin. Hallo. Na. Jetzt sitt ik op den Bodden op. Das muss man üben mit dem ollen Teil hier. Hallo, Clara. Wat seggt mien Drescher? 53 %. Oh, ik glööv, dat war's woll. Ik fleeg wedder to'n Hoff. Ja, is ja 'ne schöne Spieleree, ne? Aver ja, sünst, Bewegung WS, Kurven AD, Steigen links, Maustaste aktuell 0. Höhe Erhebung, vertikale Geschwindigkeit 0 Meter pro Sekunde. Aha. Ja, dor is mi de Flugsimulator lever. De Rüven sünd ok gesprossen. Oh, dat is bi 92 %. Na ja, er wartet ja op mich. Ik mutt eerst sehn, dat ik dat Ding gelandet krieg. Mit dem dor mutt ik mi ok noch mal ünnerhollen. Ja, hallo. Oh, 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 miene Mama. Oh. Ja, ik mutt eerstmal en Landeplatz finnen hier. So, dat du nich in'n Weg stehst. Hier steiht er nich in'n Weg. Rünner. So, dor loop ik ja sneller. Dor is er ja. Oh, de blinkt sik schon half doot, ey. Dor mutt ik hen. Mien Dings is ok vull. Veel to aftanken gifft dat nich mehr. So, ik bün fertig. Musst warten. Scheiße, dat kummt von de Rumspieleree hier. Oh. Wie veel PS hat der överhaupt? Kann man dormit flügen, mit dem hier? Der wurde ja mal beim Militär eingesetzt, dieser, wie heißt er hier? Diese Actros, Actros. 90 %, ja, ich bin ja schon schnell mit ihm her, aber so schnell auch wieder nicht. Ja, diesen roten Saatwagen da, den musste ich mir auch noch kaufen. Oder hab ich mir gekauft für Treibstoff. Der Häcksler wurde überraschend leer. Und da hab ich mir den im Schnell für 9000 Euro geholt. Ups. Ups. Abhängen und kippen in eins, na ja. Komm ich rum? Oh. Ah, grad 2 Stunden alt. Und schon Beule. Mir ist vorhin mal eingefallen, ich weiß nicht, ob ich das schon erzählt hab, aber als kleiner Junge hatte ich so 'n Spielzeug-LKW. Ich meint sogar, dass der rot war. Ich hab auch mal so 'n VW Käfer damals als kleiner Junge zum Geburtstag gekriegt. Nee, zu Weihnachten war das, ich weiß nicht. Fernsteuerung an sich war das noch nicht. Das war noch so 'n kleines Lenkrad mit der Schnur dran, was mit dem Käfer verbunden war. Oh, das war herrlich. Wie am zweiten Weihnachtstag meine Oma zu Weihnachten, wie die zum Weihnachtsbesuch kam, konnte ich ihr schon genau sagen, wie's gesessen hat. Da war mein Vater so, viel Geld für bezahlt und ach, Opa Charlie hat hingeschmissen. Mann, Mann, Mann. Oder hast du bloß hingeschmissen, weil du voll bist? Nee, voll bist du noch nicht. Aber erstmal eben abtanken. Mensch, wieso geht das nicht? So. Weil ich viel zu weit. Ah, Mann. Stell dich nicht so dösig an. Geht doch. So, de Rest vom Schützenfest. De Boschal, de hett he schon hengesmeten, denn maak ik dat mal to Enn hier. Ja, un wenn ji wissen wüllt, wo dat wiedergeiht, denn segg ik mal, denn schaut doch den nächsten Teil an. Schön, dat ji togesehn hebbt. Ik wünsch jo wat. Bit dahin. Danke.